Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salam. Hayye alas-salam. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelî Musulmana Rebbil Alemîn rehmê me bit, gunehên me bixefirînit. Rebbil Alemîn her kesekê tangaviyekê de bit, Rebbil Alemîn ji wê tangaviyê derê xit. Rebbil Alemîn hewara Musulmana bê şerq û xerbê dinyayê, hemî tangaviya de û nexweşiya de. Rebbil Alemîn şîfayê bo nisaxê wan pinêrit, şîfayê bo birîndarî pinêrit. Rebbil Alemîn rehmê miriyên me bibit. Rebbil Alemîn hidayetê bi rizqê me bikit, me bizivirîn te dînê xwe. Wextê me dest ji dînê xwe berda, Rebbil Alemîn ji dest ji me berda. Gelê Musulmana sualekê mirov ji xwe bikit. Em Musulman in û me îmana bi Xwedê heye. Erê Xwedê Teala li gel me ye. Mewduê me evro ev e. Em dê kengî zanin Xwedê li gel me. Xwedê harîkarê me ye. Tangavî û nexweşiyên me de. Wextekê Cezîrel Erabiya ew menteqe hemî tariyatiyê de dijiyan û feqîrî û zengînî feqîr dixwar. Qewî te'daya xwe li hejar û feqîr û zeîfa dikir. Ewî digot ez filan eşîret im, ez filan milet im, ez filan qewmiyet im. Heta Rebbil Alemîn û nûriha xwe pêxember hinarte nav wan de silavêt Xwedê ser bin û eqîde û bîr û bawerî nîşa wan dan û Rebbil Alemîn bereket ê xiste vî cemê biçûkê mubarek ji sehaba dest pê kir, ji pêxemberî dest pê kir heta ummeta yê evroke du milyar bisurman in. Bisurman it ezîz bîn welatê xwe de û şiya dîfaa xwe bikit û şiya dîfaa ehlê xwe bikit. Belê ewana kengî bî wextê pêxemberî digot ewana la tehzen innallahe meana. Bo çîka evroke du milyar bisurman neşên dîfaa xwe bikin. Bisurmanê li hemî erdan muhedded in û têne kuştinê û tehdayî lê tê dikirinê. Çiku Xwedê nemaye li gel me. Me destê ji Xwedê berday. Me destê ji dînê wî berday. Em ê dîv şehewata ketîn. Em ê dîv heramiyê ketîn. Em ê dîv hewayê nefsa xwe ketîn. Me hewayê nefsa xwe yî bi xwe kîre Xuda û îlah. Em dê te rezîl bîn. Em ê te rezîl bîn wekî ka çawa ummeta berî pêxember bê te rezîl bîne. Pêxember wesfa me dike di vî zemanî de dibêje Gutha ke gutha seyl wekî gilêşekê ye. Ew kefa ser behrê wezn nîne. Kes hizrekê bo nakit. Qîmet nîne. Qîmetê wî yê gel Xwedê. Ev ummete naz çêbit ille bi zivirta Xwedê. Gelî birayet Misilmana vêt em vî tiştî peyda kin dev xwe. Vê gavê em ê şên welê bikin Xwedê bê te li gel me bêt em zivirne Xwedê Teala. Tobeyeke rast û durist bikin. Îmaneke rast û durist. Guneha pêlin. Zivirne îbadetî û taetî de. Zivirne hindê dilê me pê ku dive bid. Em bisurman in ji ummeta Muhemmedî ne. Rebbil Alemîn wesfa me kê xeyr umme. Bo çi xeyr umme evro ke biye xirabtirîn ummet? Çiko ewa Xwedê Teala gotiye emrûne bil me'rûf ve yenhewne anil munker ya hêlay. Emirkirina me'rûfî û nehya munkerî me ya hêle. Ji ber hindê evro ke em zelîl in, rezîl in. Hemî kes tedayiya xwe li bisurmanê dikit. Em dê kengî şên Xwedê Teala îne digel xwe. Vêt em vê pisyarê ji xwe bikin, em çi rêka bigirin. Rebbil Alemînî di wextî de, wextê bisurman bisurman, wextê gazindeyekî dikir Xwedê ha jî heye, Xwedê mewcûd e, heyy e, namirit. Xwedê mewcûd e di hemî ciha de û nêzîkî me hemiyan e. Wextê tu duayekê dikî, dua te ku qebilê tu zanî tu yê baş î. Wextê tengaviyê de Xwedê Teala dê destê te girit. Wextê nisaxiyê de hawar bike dê şîfayê êt. Wextê feqîriyê û hejariyê û zeîfiyê Xwedê Teala dê di hewara bisurmanî êt. Û bi nesî ayeta Quranê. Emmen yucîbul muztarra îzâ de'âhu Ma kî di hewara wan çi tewê tengaviya de? Kê pê çê dibit ev roket hewara her bisurmanekê bi çi wextê tengaviyê de? Bes Xwedê Teala ne. Îzâ de'âhu ve yekşifu sû Ew ê tengaviyê ser rakit. Ew ê feqîriyê û nisaxiyê û te'dayiyê ser rakit. Her Xwedê Teala ne. Ev e suala Rebbil Alemîn. Emmen yucîbul muztarru îzâ de'âhu ve yekşifu sû. Vê em vê tobe bikin. Em zivirne Xwedê Teala. Meiyeta Xwedê Teala li gel mirovî du qism in. Qismekî am e gel hemî beşerî ye, ew e Rebbil Alemînê nêzîkî hemî beşeran e. Bisulman bit an kafir bit. Bi ilmê xwe, quweta xwe, şiyanet xwe ew emrê Xwedê Teala dayî tenfîz e, kun feyekûn e. Ev e maneka am e bo meiyeta Rebbil Alemînê. Û ayeta Quranê behs dikit bêjit, Elem tera ennallaha ye'lemu. Ma fis-semawati we ma fil-ard. Ma tu nizanî, elem tera yanî elem te'lem. Xwedê Teala zane ka çi li erdî û esmanî çêdibit. Ev ehdathê çêdibit qet bawer neke ku Xwedê Teala pê nizanit. Ê dizanit. Agehî jê heye. Bes hikmeteka pê hey. Bes Xwedê Teala zanit ew hikmeta çi ye. Ma yekûnu min necwa thelâthetin illa huve râbi'uhum ve lâ xemsetin illa huve sâdisuhum ve lâ ednâ min zâlike ve lâ ekser illa huve ma'ahum. Nîne du mirov, sê mirov, çar mirov gelêk baxivin, pispisekê bikin. Illa Xwedê Tealayê li gel wan e zane çi dibêjin, zane çi di dilê wan de heye. Heskî bila êk bit, heskî bila nî ummetek kamil bit. Eynema kanû li kî ve bit, ber Xwedê Teala berze nabit. Xwedê Teala semî'un basîr e, elîm e. Thumma yunebbi'uhum bima amilû. Roja qiyametê were filan kes, sohbeta te, muameleyê te, hemî tiştê te dêyîn te ber çavê tu yî, filan deqê, filan lehzê, filan cihî, gel filan kesî te ev tişteyê gotî, te ev tişteyê kirî. Dûmayeka ayetê dibêjit Innallaha bi kulli şeyin alîm. Xwedê Teala hemî tiştî zanit. Tişt li Xwedê nayê veşartin. Tişt tişt quweta Xwedê meztir nîne. Emrê Xwedê Teala nebin ew tişte nayê te wicûdê dinyayê de. Bes her tiştek hikmet e û her tiştek îmtîhane e gelî bira. Ev e meiyeteka ame ye. Meiyeteka xas ya hey. Ew meiyet Xwedê Teala ya ya terxan kirî bo ebdêt xwe yê salih, bo pêxemberêt xwe, bo ewliyayêt xwe, hejîkirinê, serkeftinê û întîsarê, harîkariya wî, Xwedê Teala hejê dikit. Xwedê Teala haş duayêt wî heye. Xwedê Teala haş êş û elemê di vî mirovî hene, yê di vê ummetê hene. Ji ber hindê wextê Rebbil Alemînî behsê pêxemberî dikir şikeftê ve û tirsa Ebû Bekirî gotî ya Resûle bes berê xwe nebin pêt Xwedê me bînin. Dileke rehet gotî la tehzen innallahe me'ana. Em muhtacî vê ne. Wellahî çi gava me ev e bi dest xwe ve îne hemî muşkîlêt Mislimana dê hel bin. Hemî muşkîlêt wan dê hel bin. Êdî kes neşê te'dayê lê bikit. Innallahe me'ana. Wextê Mûsayî ew qewmê xwe çûn ji ber Fîrewnî û gehiştîne behrê û rojhelat berê xwe dayê Fîrewn jî gehiştê. Înna got înna lemudrakûn, ev e gehiştine me. Mûsay bi sîqetek û baweriyeka mukum, îmaneka mukum çi gotî? Gotî kella innallah inna me'ye rabbî seyehdînî. Xwedê Teala li gel me dê me êdî rêkê nîşa me did. Li vê meqsed pê çi ye me'iyeta Xwedê Teala? Ku Xwedê Teala li gel Xwedê bî Xwedê te parêzit. Wextê tu ketî nexweşiyê û şerekê Xwedê întîsarê bidit te. Heku tu berê xwe dî tarîxa îslametiyê hemî ew întîsarat hat ne quweta zelamî bî, quweta îmana wî bî. Çu cara bisulmanî bi ededê mirova û sîlehî şer nekê belku bi quweta îmanê te çend îman heye. Eva henê ye muhim e. Tu tu şiûrê bikî Xwedê li gel te. Dijminê te çendî bi qewet bit ji Xwedê bi qewettir nîne. Tu şiûrê bikî Xwedê li gel te. Wextê tu ketî tangavê de gele nêzîkî te dêt hewaretê te şûr tangavê derê xit. Suala min li vê ev e û em hemî ji xwe bikin. Erê Xwedê li gel min e. Û ez jî li gel Xwedê me, em dê van çend kelîmata em dê bi xwe em dê cewab din. Hingê Xwedê Teala dê ê te li gel te û de'ma te kit û quwetê dit te û hêzê dit te wextê tu çî li gel Xwedê Teala. Me Xwedê Teala ji bîr kirî. Tirsa Xwedê Teala ji dilê me derketî, tirsa mexlûqayê ketî dilê me de. Viyana biheştê me ya berdayî, viyana dinyayê ketî dilê me de. Em şiklê bisirman in. Heret malên me hemiya de bere Xwedê çend nenivêşker me hene. Çend ticareta heram me heye. Çend guneh me hene. Malên me here li basê wan e, kiçên me û kurên me û here bere Xwedê alema îslamî hemî were. Ji van du milyara tu îhsa ke çend ji wan nivêja dikin. Çend ji wan rojiya digirin. Çend ji wan zikata xwe bi duristî didin. Çend ji wan e dilê wî li gel bisurman ye çiku ez bisurman im. Însan hey xeletî dikit welew bisurman e jî. Be çê nabe dilê te ji dînê te re ji bibit. Xeletiya min ne bi te sebebê min te tu ji dînê xwe ve bî. Te ji wela û wela a xwe ve bî ewa li gel Xwedê Teala. We'da te ne li gel min e. We'da te li gel Xwedê ye. Vêt Xwedê ji hemî meztir bi dilê te de. Xwedê Teala hîngê li gel mirovî wextê mirov ewamirêt Xwedê Teala bi cih tînit. Wextê xwe dûrî wan tişta bikite Xwedê Teala nehiya mirovî jê kirî gelê bisilmana. Nuqtayekê Xwedê Teala gel wan ane ew ê ji Xwedê Teala tirsin. Me'el mutteqîn el muhsinîn. Etteqwa çi ye? Teqwa ev e wextê tu gunehek bête kirin û tu bi tenê kes te nabînit. Pêxemberî digote sehabe got Îtteqîllah heythu ma kunt. Ji Xwedê Teala bitirse. Tu li kî ve bî? Nebêje ez ê li Emrîka. Xwedê mewcûd e. Wextê heramî hat defte kes te nabîne bizane Xwedê te dibînit. Melaîketê twî te dibînit nivêsit. Eko me ev tişte peyda kir. Wextê nivêja te hat te nivêj kir. Wextê zika te hat te duristî da. Wextê Remezana te hat te duristî rojiya xwe girt û te li malê kar kirin mala xwe û eyalê xwe û kes û karê xwe biye daîyekê îslamê hindî pê çêbîna te berê wan da dînî berê wan da Xwedê da Xwedê jî berê xwe bidite me. Inna Allaha ma'allezîne etteqew wellezîne hum muhsînûn. Xwedê Teala li gel wan e ev ê teqwayê. Wekî alimek tefsîra teqwayê dike dibêjtî çi ye? Gotî wekî tu mirovekî pêxwaz biçî nav erdekê de hemî stirî bin dê çawa pê xwe havêjî? Dê gelek bi tirs havêjî da stiriyekê di pê wî re neçit. Her gunehek elxamek e di bin pê me ve. Em vê gavê pê lê dikin. Ev e peqî weha peqî weha peqî û berê Xwedê bo wî xem nîne. Û berê xwe de netîce jî a ev e. Înnallaha me'ellezîne etteqew. Heku teqwa me peyda kir ji tirsa Xwedê Teala bîspêde rabe nav heyalê xwe bikeve bêje babo li nivêja spêdê bike. Wextê xutbê kurê min tu bi şêx ofa xwe pêlê di xutbê de were xutbê goyê xwe bidê. Wextê Remezanê kurê min şiyar bê Remezana xwe bigire. Wextê zikatê hemiya gelî cihêla we maliyetê heyînê şol dikin zikata xwe bide. Gelî kiça min, jinka min, xwişka min, berê xwe de xwe ket û jinkeka sîfatê jinkê bisilmana li dev te hene hîcaba te xwe sitare ke. Tu ne wekî xêrî xwe yî. Eger eva hate wicûdê de eva dî ji geleka bi sanehî ye. Nuqteyeka dî dê çeng kengî em şên çine li gel Xwedê û Xwedê dê li gel me bid wextê tu sebrê xwe bikêşî. Ya eyyuhellezîne amenû isteînû bis-sebrî wes-selat înnallahe me'es-sabirîn. Xwedê li gel wan e. Sebir gelek qismiyet heye. Tu cihêlî, kurî, kiçî her mirovekê dî hebe heskî bila bi emir jî bid. Sebrê xwe ser îbadetî bikêşe. Te rojiya hey û te nivêja hey û te heca hey û te zikata hey û te xêr û xêratê te ferz û ruknêt Îslamê bi cih bîne. Te sebra hey sernekirina guneha. Tehemulê bike, feqîriyê tehemulê bike, ne ille tu biçî şolekî heram bikî. Hişyarî kelamê xwe be, hişyarî nazara xwe be, hişyarî hemî ezayê leşê xwe be. Şahidê ser me heyn. Ne hewce keş me medhê xwe biket, em zanin ka em çi ne. Her kesek nefsa xwe de zan ka qîmetê wî çi ye. Qîmetê wî hinde hindî ji gunehê dûr dev Xwedê Teala. Ya eyyuhellezîne amenû isteînû bissebr wessalat. Xwe qayîm bike û sebrê. Dinya hemî îslam nabeyna sebrê û şukurê de ye. Sebra dî ya muhim wextê nexweşiye ku îda gihişte te. Îmtîhane dinya, mirinya hey, şeriyê hey, feqîriya hey, hejariya hey, sicinya hey, hemî tiştê heyn. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ رب العالمین van tişta hemiya bo me înit. İbtila, dünya ibtila, ixtibara. Şunî çi gotî Rabb Alemînî? وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Tehemulê bike çend rojekê dinyayê ne. Tehemulê bike çend fetreyeka kêm ew dê ji vê dinyayê barkî. Rîspî here dev Xudayê xwe. Wextê tu çê dev Xudê Teala bêjte te iqra kitabeke bi nefsîke. Dê ka kitaba xwe bixwîne ew te bi destê xwe nivêsî emelê te û axifnê te û hemî tiştê te yê tê de. Ji ber hindê em muhtacî sebrê ne. Sebir ser taetî, sebir ser nekirina gunehê, sebir ser tehemul û nexweşiya dinyayê û hejariyê û nisaxiyê û mirinê û hurûba û hemî tiştî. Da tu bigehîye wê mizgîniyê we beşîr sabirîn Xwedê mizgîniyê did te. Û mizgîniya sebrê jî ew e yanî bê hisab e. Rebbil Alemîn dergehê berekatê di xwe lê vedikit, roja qiyametê ne bi erqama ne ew rojî her wesa nefsî derecê ne. Ve beşşir sabirîne ellezîne îzâ asabethum musîbe çi gotîn? Bere xwe de mirovê bisurmane xudan îman. Qalû înna lillah ve înna îleyh raciûn. Em milkê wî ne. Yef'elû bîna ma yeşâ. Em ebdê wî ne. Çend salekî dê qetînin borînî. Ewa Xwedê îna rêka mirovî sebrê de tehemulê bike. Eger xweşî eger nexweşî ye. Ne şert e hemî cara nexweşî tu sebrê bikî. Gele cara Rebbil Alemîn berfirehiyeka day. Malekê day, eyalekê day, mensibekê day. Evê hemî di xêrê de bi kar bîne. Xwedê ji bîr neke, Xwedê ew ê day te. Da tu bigehî wê derecê û dumayê her bêjî Înna lîllah, em milkê Xwedê ne, em ebdê Xwedê ne we înna îleyhî racîûn, em dê zivirine dev Xwedê Teala. Fetreyeka kurt e. Çend sal in? 50, 60, 70 dê borit û ya diborit. Yanî sal wesayê diborin keennehu heyvin. Mixabinî bere Xwedê rojek û du û sê û çar çawa tehemulê dikit filan nivêjê nakit, filan rojiyê nagirit û hema yê bidî fewîdiyê xwe ve û bere Xwedayê pîratî hat û rêt wî spî bî û simbêr spî bî û pişta wî qoz bî û kete berê şalema babo eve kengî bî eve çilê hat şiûr bi xwe nekir heta ez xefletê de heta dimayê gotî wela filan kes emrê Xwedê kir bine qebr. Gele mirov ji wana naçin camê. Illa wextê di meqberê de bo bişon, cesedî bi bişon. Mixabinî bo gelek cihêla û gelek wêdiya, gelek heta deybab jî hene. Tu çawa şî heta vê gavê şeytanî sucdeyek bo Xwedê Teala nebe Rebbil Alemîn şîna serî. Gelî bisilmana Rebbil Alemînî horsaya day. Hemî tiştê te jî bo te xêr e. Bes muhtacî sebr û tehemulê dikin. Pêxember bêjit Eceben li emril mu'min, inne emrehu kullehu lehu xeyr. Nuqteyeke dîgerê Mislimana heta em şên vê ewêdiya Xwedê Teala dest xwe bîne zikrê Xwedê Teala bike. Heyata xwe hemê bike zikr. Ezmanê xwe bi devşolî. Tesbîha de Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah vellahu ekber, xwendina Quranê û la hewle ve la quwwete illa billah, ezkar sebah û mesa, her ser cihî de dikrî bike û her ji xwe rabe dikrî bike, her zadî bi xwe bêje bismillah û bêje li dûmayê elhamdulillah. Eva berdewamî de daîmen tu bi Xwedê ve girêdayî bî, Xwedê jî te ji bîr nake. Îna Rabbil Alemin çi dibêje? Bêje Ena inda zanni ebdî bî Pêxember bêje ev hedîseka qudsî. Îza zekerenî wextê ez li bîra wî bim fe in zekerenî fî nefsî zekertuhu fî nefsî we in zekerenî fî mele zekertuhu fî mele'in xeyrû min. Ma çenda mezin e Xwedê navê min û te bînit. Filan kes navê te Rabbil Alemin bêjit. Wextê tu daîme behsê Xwedê Teala û te'zîma Xwedê Teala dikî. Her nefsê hedîthê dibêjit wellahî ebdê min bi horsekê nêzîkî min bit berê xwe de rehma Xwedê Teala. Xwedê çi min e tu min û bi te heye teqerrebtu ileyhî şibran. Yani men teqerrebe ileyhî şibran teqerrebtu ileyhî zîra'an. Bi horsekê nêzîkî Xwedê be Xwedê Teala dê gezekê nêzîk te bide. Tu gezekê zîra'ekê nêzîk be dê ba'ekê nêzîk te. Yani Tu hema piya biçî Rebbil Alemî bi her weledê te defte. Çend Xwedê Tealay bi rehme. Çend tu divêy ji destê xwe neke vê viyanê. Ji vê destê xwe neke gelê Bisulmana. Pêxember bêjit ve îzâ merertum bi riyadil cenne ferte'u fiha. Behsê ew çi dikin? Tovçîniya biheştê zikrê Xwedê Teala ne. Evê te eva mirov dê şêt gelek xwe nêzîk kit. Hedîs heqîqetî pêxember bêjit Inna lillahi melaike fudlan yatufune fi't-turuq yeltemisune ehle zikr hinde melaiket xasê teyn li dîwana çin eve vêga meclisa zikrî ye û ji berê xwedinê dibêjit ya Rabbî dê zivirin bêjit ya Rabbî me hinde ebdê te dîtin li cihekê kom bîn mudaresa Quranê dikin zikrê dikirin nivêjê dikirin bêjit Rabbil Alemîn dê bêjit wan çi dikirin Melaîke dibêjin yusebbîhûneke yukebbîrûneke ve yuhmîdûneke ve yumecîdûneke. Wan çi divêt ya Rabbî wan beheşt divêt, xwe çi diparêzin ya Rabbî ji cehenemê xwe diparêzin. Bêjit feşhedû feşhed înnî xefertu lehum. Min gunehê wan xefirandin û ew tiştê wan viya min dayê û ew tiştê xwe jê diparêzin cehenemê min jê evê dî kirin. Îna ayeta Quranê dibêjit Ellezîne âmenû ve tatmaînnû qulûbûhum elâ bizîkrillâhi tatmaînnul qulûb. Nuqteyeka di gelê birayê Misliman kirina nivêjê gelek ya muhim e Xwedê Teala li gel mirovî û mirov şêt meîyeta Xwedê Teala bînit. Ayeta Quranê dibêjit Înnî me'ekum le în eqemtumus salate ve ateytumuz zekate ve amentum bi rusulî. Ez li gel hewa me gelî Mislimana hindî tu nivêjê bikî. Hindî tu zikata malê xwe bidî. Hindî tu bîr û baweriyê xwe bi Xwedê Teala mukum bikî. Baş hindê mestir heye. Rebbil Alemin pênc nivêje di fereskî nivêje di xwe nehêne gelî bisurmana. Nemirin illa hîn mu'min û bisurman nivêjker. Xwedê Teala inşallah dê evê carek dê ew xem û xiyalên me û hem û xemma me dê rabit. Dê kite carek dî keyfxweşî, dê carek dî êmnahî zivirit. Ayeteka Quranê behsê vê dikit Etlu ma uhiye ileyke minel kitab ve eqimis salat inne salate tenha anel fahşai vel munker. Eslan wezîfetê nivêjê berê mirov ji gunehê dite rexekê. Heku nivêjeka rast û durust bit tu xuşû'ê tu erkanê tu yê bi durust bînî mirov şerm ji xwe dikit mirovê nivêjker rabit gunehê bikit. Mirovê nivêjker Xwedê jê hejê dikit. Daîra Îslamê de hesab e. Evê ji ber hindê wextê pêxember ket tangaviya nexweşiya bêj ka erihne bîha ya Bîlal me pê murtah ke. Em vê gavê bêjine erihne mînha. Yê dikit ew jî. Yê nekit xwe şiwa me çûne. Gelî bisilmana dumahîkê Rebbil Alemîn rehmê me bibit. Gunehên me bi xefirînit. Tobeyeka rast û durist bikim zivirne Xwedê da Xwedê jî bo me bizivirit. Hâzâ velhamdülillahi Rabbil âlemin. Estağfirullah li ve lekum ve lisâiril muslimin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقد أمرنا في كتابه وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين وعلي بفضلك كلمة الحق والدين، واجعلنا من ورثة الجنة. اللهم اجعل عملنا كله صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لغيرك فيه شيئا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. استغفر الله، استغفر الله.